Итогинен кундук рачилар биде у нас тачилар биде хететим ген бо телевизионнер у нас радионен тавис тенга такса турар бири ни корес телорагот. Бүгүн биге тема бут во артекатандан сатар улустарга нездектерга туу лакам насбарарын рен туунан кепсетиак бит. Буди кеттон хандой дугате политический балагинерлан кордакка во артекади корачилар олус элбетлер саналарын олус чабутугатер болан реллер олкудук Россия. Скандинавская, Дойдулар, Китай, Америка, Япония, он там на Канаду, курду государства, лар, бо саналарын күшке этер болан рендер. Оны көрін, бетті бігі дойды бұд президент оны правительствата, бұ қайсқа әлбақ үлі ұйтан жағалылар ұлылан әрәлілер дейіқпін бағарабын, білгенде сағалынан әрәл болла, дейдінік жағалылар, оның кәнікі түн кәні аскетін үшой бұлы ден бігерін әбет, оны тәңіттін бігі республика бұд үлдар қынамия әманна чақчы үлілігін әрәл ол күрдік бір бастығынан түн ұрыққыты бес әрәл ұғыз бұ артикатын ұтыр Улустарга кисер була билин, он не бийся агас орюны киллерен билин вовсея агас уонус болар була. Уонус, уонус орюн во артика хайдитин программатер киллерилден тонна олкайска уйла баратурат. Де бүгүн бир кепсите тема бут эти булуга вовсенин бо котугу улустар хайдилер нехлектерге видилен жаңа туынан билденерен туына онна жат биге икки түймәнен тәп кепсәти битен онан басты ки түймә хаттан биге касага республикатын государственный муньян илтмен сис комитетин председателе Елена Христофоровна Голомарьова келен олар оны таһандан олох жаһа коммунальна кайсты олар Государственный унитарный тарифный главный инженера Леб Кириллович Сорап келен олар онна Эбэм бутан тайлухуттан, жаргалан нэхлэг бахалыга Леб Вячеславович Горуоқап, ону таханан бихекасы бу сияннаттан Александр Васильевич Рожин эми бэтин санатын этия басты кепсет юттан бияна бу нэхлэгтар сайдыглар самый тутақ болар, олого жахағы тупсарыга тутақ болар, катилнай дарын тустарынан булу дианымын, жауапсайнан Елена Христофоровна бастан офсай балагыныттан кепсет якадылык санаган этиңде. Өтөкүнүн бастабылла харадынын истечилер билгин бу биги ил төмөн миттамыгар эки тынча хүрбө хылтан хүрбө үсүлгөлү государственный бюджет ырытыта боло турар. Онтон дойду тахмынан алар эполлак бутуна стратегия билгин бу декабрга төмөктөн яктак ырытыта онно Каспийде бу хакаригерде болгон Арктика зонасы кирер региондор олохтоктор белерин этилерин киллерер услуба жоңорбуттар олаты тугунан жеже телефонунан камнып баарлар сени киллери каттын депчи. Ону же колобора билген тояга коно калла олону кытты хыргыттарын арабыт. Ону то бу колобора хамай сүрүн вопростарынан биге кото эргимте жонугар итити вот он на асфальтите сол вопростар болалар. Бу хамы тох тутак вопростар, тын вопростар, он на үбекатчын хамы эреер. Колбары бихе кол карта бутын көрөрөй поллак бутына хака бутсерин аңара үксүтө тутти артикул угар кирер, он на ол кирен деп. Бу транспортный тох бут Схема вот халя тат. Сол бути испите туга барда калгалах. Оно же билиан колбра биге бу эбем бутан тайлу хунжар калгалах бахлыгын кытта кепсетерлер робот. Биге тоа кини нигер дебут манна. Тоа и така кини бу жакхана кытта тох договор чухасеннер бахайригер суох. Котельные турордулар. Жаргалакка, жаргалакка буллагына өтөрүнөн ол тиере билдибет, өтөрүнөн ол газ да тийбет, ол таш жоо тарга ол да ок. Анан буллагына бу эдер халаячы жонун сергетин алган кайдак тупсарык буну менден. Ханаттан бу билген жаңы технологиялар тугу бияка берилдери бу ЖКХ-ны кытта кепсетендер.
интересные байкатильные трубы, то на бетекапсе. Он был на Эдер Бахалык Лев Вячеславович, ангардаскатильные нервобатах, кине, джонун хергетин алогон, бу каспиддин хелеке олорор джонун алогон тупсарда. Хайдах тупсарда, кине, бу джакуской кораттан сеплак стекла пакеттары, он на буджелерин бастан ититен ол катильный. Туга качество титин бирден качество то тупсарыгар бастан тонулетин хаглан то есть үсөрнарат түттенде неннеген амбулланна билеген ол 6-10 тақса албатта олор эпполлана бары гелере бу нэхлек тахым бюджеттен картек та болар көмөлөннөрөн бете эмие көмөлөхөн Олар бәйлері. Бастан жерлерін ететелілер, түніктерін олар аталылар, жерлерін ехін тағын апшып қалылар, оның ол квартальны де тоқ кателіне керіс. Ол кателіне арын қанына дағаны нәхелекі де районға да оқ кателіне. Тебе әйті көпсе. Оны боламандық тені тәріңіне бұныте. Қолабыр әйте бағылық, жонын ол оғын қачыстығатын, топсарығытын бір қайысқа да болар. Онтан же тох, он урод, виски, она нахтара тут ходит в тарганам баран, бухир бечел, тох, нах тут тута, там мельтевич. Это ханна варар бар, тут помлади. Он был лана, бу эдер халаячи, а мне бугатна тан на коронде турорар, блин, каспидил, тебо тох мелерации тенюлетини тан, джонун туроран, бу кадухалары растан, кадухаттан Касты да тонна тугу оту оттан жон, ол оту туққа атылан, қатчыланар услубияларын оңырыр. Оларды бұл лағына мен жону мүлелен, бұл қамнастақ болуынлар дейін услубияны оңырыр. Бұл Лев Вячеславович. Он отты туқ аты ерген бұл қатын бәл тұқсық барар, екендік нәхеліктерге бұшына. Ұрағы да берді, онына ұлыған барғы ұлбаттар атыңнан жарықтан атшын. Оны мекені бәйті, жақайдары ғынан бұхарын білген, оны әргеті үлді өшедік жаханан олар олар. Оны тұ бұ құлыбыра әрге құлыптарын, еген тағын евро ремон оңырын. Ұлғанның ол ғаңа тұтуғы бұл бұл ұрқу тұтуғын үлді ақпа қашысты бата. О құлыптары бәлергер хөп, тұларын осыдан осқолалары, детсаттары, ол фаптары барыды әйтенге. Олар олар ұрттан мен көрім мен Бәйім нұрот депутаты бұл кенілер нәхелектерді неме боларын бұйырдың, нәха үйірімін маңнық. Атын нәхелектерге дейін тарғаты қытты? Оты те бұл еген радияға тақсалары бұд. Оны бұл лағына етіннік жаңар ханға халаячылар, ханға тұнна, ханға көрігілі халаячылар бар әлбән әрілдерден кехе үйірер. Оны де бұл кехеттен үйренер, кехе-кехені шөлді істен. Көрін білен істен. Гуп жақа қаға мақтанық бұтын бағыр бұт. Бапшы бұ, мен туғы көр бұтым. Екі тіген жаға сылға құтығым ұстақ мора кітілігер қара ұлаққа жоннор бағырынан. Бағырынан туғы ұстаны әр мастары маңнық берекке тағарынлар туғы күхінгі мастарын бәлінен көр бұтым. Оны бұл айқын. Бапшы ұны масимек болады. Оның көрім барамын мұнна Егоров Анашик кәлін маңнық бары біттен. Оңтын жетті программалар бар бұл бұттар, бейі программа көрі өк біттен бұл бұтта құлыбыра. Үйесілдерге бұл ғасқа кері үрді олақан сабыйты болға қаспетін әлекке. Оңтын бейі қа құту туғынан бейі бұл қателінегдер тұтулары. Оны хетімге ол ететмегер қолбану олақан сетігі болар. Оны Құлабыра қанна да сеннек оқ, білі, әлбә оғыл оқтырға, онына тұғы өбінен қатшыннан тұ, білі, надыгер дүйінгі хүйістен тақсалы тұғыншаны көрін, білі, көктенедерге қол бұры Словияны оңыр бұта. Оның көте бәтті. Оның де сеннек бола да тұрар, оның болланы бігі білігін бұ, қоту әргімді жоның олырар олыға топсарығар. Ғамбыстан әтеге систематын келдерейіне. Әтеннік Анабыр районына барытын қаспидді ханға тұтылып өттені қолбауын оларыр. Құлыбыра бейрікке кеге хеттімге қолбама қоларыр болу. Онтын ғырақ етлерге қателіне қоқ болан
маханонат туллалорор бөлектер баалар. Они икини холобра барысын анализдан. Хүрдө очой программа орон бу 5 ылы хегер биге тух жонологон тупсарарга программа лынык бутыннады. Канна, канна чох неп тибет элегер бу билеген Лев Вячеславич Кепсир Катинной. Дере, тух уратылар дейді Катинной дейді. Дарауларын хакарин алақты автора. Түгін бу қачолнайым туынан Кепсия бенденеттен қадда хағаламытын туынан Кепсия мәм бастан. Тәді бұлырын бей ұлыспыт главата өрсулларға губжыққа тәрттетін ұғын халайын көрбет директора ұлыс главатына бол бұта кенеме губжыққа тоқтаны бардың білер көрір кей болды әді. Оны сразу кенек әлін онды мейін кітті хөбелес біта бағалық болады. Оны сразу бандың қадда әрекінен бандың тоқтары келдерін көрек қаден. Онтан бұлдырген аруына кеме генеральный директор Виктор Викторович Омуков бәбен бұданты ұлығығар арабушай туғынан кәлі әдден. Бейі бәуелік құтыр кәлі әдді бұта. Онды бейі кәпсәуі біт бәбет проблема бұтын. Бұ аты кені көрін барын бұ компактный бай, үшеу байдік тұрар бәуелігі біттен көр біті. Онтан ұжы бұлырыңы тендес программа керемет бұ 2-ші 19 ыл январиттан. Арктика райондарыгар автозиндик бітен түветі рай болады. Түветі егер бұ тоқ бар, бұл жұққа тәріптеті онны тез генеральный подрядчик миф сақанарға фектен тәріпті. Кенелер бұ түветі егер барытын тағанынар, тоқ бар материалын бартын, бұ апрель игалы бартын бұ местеті тәрді біттірі. Тәнтон қош онлай бұд, нағамды күпкір қош ол болып атақ, ен әрізмердерден аулақан. Бұте тоқ технология тақанта көрбік кеде. Ити хакаригер витимде витимга бар инде кочулдай витимга болгана тох кинелерге биле леса переработка барды а бар мас он кинелерге биле шыпаден отход болды үлүн кинеге себестойма кара аны би эми бубандан токуйдан көрдөк битти би хол бар неп келере би хол буттен олак тухаган сох ох ох деп көрөтүрө автозимни кара болду Ана ол қолы ұры нефтеной тоқ тұтарға ме накопителі қоңырық қана дөнді ме тұспы затыраты тоқ қуата олды әде. Леп Вячеслав, білген бе тоқ тұты ек бізсеп, қылғасы білдерілерге бар еті біт, ол кәтті қалғы кәпсет ек бі болды әде. Оны ұттан істәшілер, көрәшілер, үйтіларын істі ек біт, оны шөйді бұ әрін кәпсәреті кәтелінің үйгін Дәкінді істәшілер бігі кіз түхі мақпытыға рүктіне біт, онына жа кәпсәтивіттен үсіғатылайын бігді тәр болла құлы бұқа тұғылы ұстар біліңі бар бұл ғынеларын, онына қайдық, итағас бар бұл қайдық көнір үққа сөмін тұғының санавытылы таста олар бұд. Онына үлтімен нұрудың депутат әлейіні Кристофорумына Галамарьоба, оны таханан болуқ жаға коммунайына қайыстыватын государствың жетарынай тәрілтеттен леп керейлі біз сұғырап кәлін оларар. Оны таханан әбән бұдан тәйілуғын жарғала нәлігін бағылыға леп Вячеславич Горокап, оны ұсыянаттан Александр Васильевич Рожин ұрқыта балықсыттабы, табыттабы, осының нәлі олығын олық төрдіттен біле оларар кеге. Кәлін олар бұ, бастан үйтін істәмбе, қысай білі бішіла жонтын кәпсетей алып бұға. Істәмет олу? Олу, үйді қолаттан, олай қойна. Кәлі әке архитекті тұққа, үйде ұшай бақ кеткен көліше сұланы сұрын, ұнтын тұхан яқытын. Түгіде? Аға, біле біт әбілі ғану кәпсияға жақы қалар етінде бәлері әмей көрі үләктір. Мақтал, наға шөй бөп бұрыс. Сәп, әйтіне тарихы болла, дейін кәпсияғыз бетінде. Өпсені тез шыпаттан отыл, шыпаннан құлдар. Бастан техническа етчағын кәпсияға әмді. Ата зданиеті 12-кеді үйт бәттілік, үйсі құқтық, Жені қолбан тұрауыд, алтта соса бекпінің қолбан тұрауыд. Жонтан бейі мен максимально загрузкандан пака ағар болдық бұнан қолауыр сутка бейі әтті көп отталар ауыд. Ондық қолауыр мен ұнтым 200 бейіға 200 әттон 2 қолауыр атапетіне күн бар болдығында. Бейіға 2-ді үнце 500 жүгі құрдық. Бұларды?
икидинче 500 чека курдугара ку оттук так биттен отту тер. Отан сеп юк мен колбор 100 бирген нейлек мен бардан колбо токпона мен колбор бу икидинче 19 колоттолор бу обиом демия алта таттан такатынча ку болар хеп. Антан болдан 100 бирген мен колбо токпона икке хол ол хеттели кубуна леттак пана мияка 3-тинче 500 болан ден агыл. Би билиген бу үйрөтүлө турар октор болот э. Аны билим пока пиковойга тиелек. Канан баран биге бейби табагалахамытына мен оту сийде. Это оту сийдеге айтатуга. Тоонан вопрос да. Тоонан вопрос. Эдеди билим Лев Кириллович да ити афыт онун дина бу итин истен бек. Кыш табит оло. Алло. Да. Ти котелдери махана оттулдулдар кепсиады бейлахти. Да, да, да. Он был КПД техника, писем полезное действие техники, он ким омороли, так она на Васильевске году, она дини омокто кеннеры. Да, да. И ты Ковровская котелла, маркалара Гейзер Биомаска, вот и 500 в день. А так КПД там глубже спеселее. Лев Кириллович, я хатуаен. Да, да. Это ты котельный дыр КПД Ларолохан. Обычно дети тор охпала на КПДТа бухала ничего его алтон бревентон лапа полар. И те котеллар раз режим галилер, ну ортотнан лака ухон сеттейм бревен качаю то булохта. КПДТа волин умапуп махан юкся слахам бартон туттарон бедан табгастах полар. Волин те это бахлы кетерим курдук уркута жон алтангар тенче махкердер буллана. Билигин ол керди лапа кычактах. Икки төгүл курду кычактах. Вот эти не ипиттары не бубасты кейбит. Атын те болбукта раз тугу тутту. Токат. Не тутту кухайп кынан баран маннык бопрос барын. Ты били вообще центральный сетимге холбахын улахан камталах тух уматык нада. Ол нити слани сын онукка хатан таба түбеспет. Ол нити мас эвитер чох өттінен көрек канады. Ол нити блин бихи тел-тевит котугу дойдуга бар чох мистерарденияларын хөргіт йоққа ден үлені хангалан еревит. Ол нуканан отчоғына бу республика кинтен кастатынча километр рахсерге таспакка бит чугасты анратах разработканарын этергедери олукта жоңу үледе таксер болду болор дегени мота этини билин үйрөтүлө хаджар этергедели үчөйдүк этенге хамсан бардагына же кечабыты шекке болууга этүле таксыгда таймалырга барбатта булун районунда багет а топ пока оба прогнан инжарктанал ток үйрөтүгө жерген болот үйрөтүгө а истебет ало эти этеп беттерат эти жокотло ким оңор канна омук сериятти вете биткен бу банда эске кейин оңор эти Ковровский завод дегенди россия это те Россия игроголлар котеллар эти Ковровской заводтен рукаттан инник переработка материалнын лелир котеллар оңорор. Этин нигэ хактар сатын густар катарган дектар ду көрдөр дөнө болла ду кайда. Интерес бар болуннады. Вот сайнан инник интерес бар, ону этерге жер инник центральный жер охтор болбакка. Каз бирди ыалга турар индивидуальный инник карахоктор баалар. Ага, ол ону туттарга ме шепар болбакка пилет чок сортированы чогуна нина туллар охтор баалар. Ол ону ме билин олукка келдериптен баарыбыт. Ол хорох идерге терге жери кочулуну улагын кочулуну жанын орорго табыга да ок болар. Турба имбартын тиерге, ну ухун бая тапитинде сезон наха ки спидари мон наватта жабыда хиттер баалар. Ол онно ол нуктарга ин хорох хиттерге ник индивидуальный котелларынан жаңы токуй тукай. Арай, эти Усиянага юкагер ден бөлөк бар бетте. Онно ол онно ылын аксаны че 4-5 бийен болгон же. Ону кинлер сходунан муньоңороннор бийек атып катенлер өтүрүнөн тутулгу бок. Биги каспиди галга буманнык современный ого алан бир туруралдар болдур. Эхе көп жакка катыр тип выгодно болгон деп патта. Антон ите түтөр бир өй дөк канада биги онун жарыктанар түгөн метр бийти өктөн токойду. Ол ата бий ол оттугу агалар бит эмне тап надаги.
то вот он то и Оли меня этерге дире кошоллар режем биренке биспеппит. Оли би хамыр гаты виттен ол оттугу белен мирге. Да. Тиени жерге он расчёттары надо болды. Ол оны биринче ага беле лека же министерство оны күскөлөлү турат билет. Ага. Алло, истебит? Алло, истебит. Сахал липсине котлы длительное горение может иссыкать ее умая без заправкана. Он котлы тут как бы котлы лохту демите. Кем где ты котлар эти сахал? Сахал липсине. В Кангаласке индустриальный технопарк паран, но он разлар. Ага. Дере, репетим. Без заправкана. Для Вячеславович билер была, дедим. Дере, мин иккетен чоналты Аллаха. Имеинник оху. Юретен карамарамын бэм администрация бар. Тиемин турор бутом. Он там эфегаттынын олох үскө бербите. Колор хылга мен онтан так хамасы маханан оттолоп администрация он оттолор бух болдак мана мен хылга дүет масына маханан стандартсар болду. Олар тек кире үлгөр болот да. Дүет. Үс качыгарда айтам колор. Били мен колор бир качыгарда мытым. Он оллана бу дүет масына маханан. Эб он оллана итине мен эми икки дегенче уэт те она гасылдарга эти сахалыкчынелер болоттарын кетеми таң өлөлө айдып бүтө би мен проект каян ийин испитем мен колор мен иккеттен эне мөлөлө ирттен бу багар груп жыхаттын эне бетер беттен эне мен анан атаки деттин эне мөлөлө ийе табып бет атак хим бир колор благоустройство беттен кадда кана груп жыха экени хим бир колор эн белем же хадар болду аны хим бир огоен кот бакана хим бир олот турдук булдай. Я бы его усиял от тендер, какие-то гитары, но дети дикие были, я хайдай, это не Александр Васильевич. Республика молодых тахтеров дорогу дорогу. Бу усиял от тендер, сайлык тендер, дебен, Рурн Александр Васильевич. Беге, где от учала бы бөлек бүтүн кол болду да хохонун кол болду. Атай ябып сенден улаккан котёлдор бардыр. Улаккан теплон жерге сервис котёлдору туралдар. Аха. Олар каялдырын каялдыр. Олар кол котуп каялдыр. Аны объект болду турата, Советский Союз даттан. Онун котёлуна объем олок кетчат. Олок билле. Температуранын разы өтүрөт кадыс. Аха. Ол жакта эмне тогок? Аха. Бук сөтүр котёлуна. Аха. Ону бу отуч чыгылып бияга кол болата, хонун кол болду. Кол болдук. Сылтан сыл сылтан кортын жер. Оны кандай атын компания көрүп калат. Ол бопорун директорун кылар бит. Турду чокту токту модульна кетен алып турган бекен. Аны эти беги бөлөк битер ол копомода бөлөк. Үйөлөр бар тыгынактак. Бары мастылдар. Өнөк сүй сылгын туталдар. Отто копон туру бөлөк кимди туппак? Эми кууганна айт эми. Бирет деген же. Этинде тафтар. Биге да. Э леп кирилеш хорид дар этинде се билини итинистен бияк. Иште бит оло. Оло. Да, иште бит. Мен булана бир эки эле акым. Аха. Котоп улустуна, например, баратын туймада кочоту бар. Муннан. Такка уна туран билете гырлы. Соктаны времени стоенин доктор расходы кырчы вот эле кыры вот дөнөр эй дәми вот деген бап ол эт вот ян яте яндыр Александр токтена кенен кетеген я кады чуга да улган территорияны тут бары аттан суулдан син көрүнүштен ондок бүтү муну бран кебе сүрөп болду барта катай болган алды но билин анды жукарын алар да экин дойтуп болгон дейди дойтуп болот кантон кай бар бүтү бара суук Энтон келен алдырган бетти. Брам келен этеди бетти. Сох кел бетти. Мен диктаны те... Олурум сенерим бар онна. Ороскот оттын көрер бұл ати итачи. Эдер, эдер кехиде. Дигнатин ити туақ болады бұл ади. Хайдар татым оғыз бұлғы бігі территория біз сирбит оқпыт бұл ади барыда. Бұлыр-бұлыр күттін өске біз сирбит болар. Аны тұрын ити біле артик кытылын көрүү дансы тыркайда улаканы тыркайда те улак атым булар болсо бирүү эннен көрдөк бүтө буга татан карттыны булан такса деп кирилиш этинде карыйдар эти эхкетинде күттү жокту те усияна усияна районуга сайлык теплоэнергия сервис центрилде эти якутс энерго терилде акционерное обществолор ул инне кетерге жери акционерный терилтелерге ник социальный түтүгөр үле бырытанырга рахам болатчы. Анда ол түтүгөр көрдөккө бир ол түтүр гуп
болар бүгітінен бастытын туран социальный направленность үлелер тілді болдақ. Ол кәнеттен уже бейбетін небетін көріні деп көрдік болдақ. Олен бейі ол әттерітін бәдін ол бапырғай министерства келдері қытынады. Бігіне халайыр министерства бет. Это тугенер бихен того вопроса жарктана кадай полу. Угам был министерство там гарны кирин надо. У сене те у сиана луга оттуда сюда уступ подар была те твердые топли водили. Он те еда на булу да на бараттуна на улице те нура ты коран те энергала жарктана лар. Улату вот нам бара была те. Вот. Вот нам бар. Я күнде истәчле көрәчләр билген би бастыгы төймәк битен төмәк тәтибет. Кис төймәккә бу котыгулустар нәлектәрен олоқтаһтыр кайдаларларын тоғынан кәпсәтәк. Бадан би си кәпсәтәбитен салгы истин көрүн дигән тә билген билләрләр. Я кундис тащилер, корачилер, блин, бо хустюм акпити уктандивит, маталги кепсетивит, арида уллария, к нам братьям бир бухатулустар, олахторун, дяхторун, кайдор уллорун, то нам булуга. Я маннатон, баститу мяка варди, бо, эбэм бутан тэлу винжаргала, нехлигим бахалга. Я Вячеслав Горохов бар, усиянул ухуттан, те Александр Васильевич Урожинтура, то есть, эмье булустан, Алексей Савич. Томский каналы радионын кинергету хайына хэгэ итилар гэтэн бирия кэтэнсэ. Дэбэ хэгэ билэн, о оттук туғынан бол баққа олох дэха кайдаан туғынан кэпсэта арыгда бэсэ. Колабур Лев Вячеславича иттэн салгы итабын. Колабур тэ хэгэ джон олоғын қайсыстанын тупсаргэхэн үлэлэхэн рэлэ бэк кэтті. О кэнэн барамаанна дэх улақан дэрин үс қоғыннах джахаллар тақсан турар дэхтар, онна кэпсэтилер дэ бара туралар, колабур тэ учуталлар дэганы тэ. Нәхлік самай тұтақ жандар болла, де бюджетіне тәріпті, де үп қатчы берер, де доғоттанар жандар араңалары. Бұра астарды дейкі, олар көңірілдер дұғы оқты, ән үлдер кі бұға че құрылдар. Балдар дұғы оқтар, итеттігер. Тұтайды бұға ас 202 постановленияның тұғық бар бағалық бары, ән тұғық бұдар ешпетер кейлі әріптақ бұтты. Хэбэ он тэйдэ эмэ кэмэгэ рэйдэннэр, итэ закуэна каратэк тохтатаннэр, билгэн эмэ пака артика орионнэр гар итэ туох тохтантурар, дэн хайгэбэд хэб. А так мин нэхэлэк пэр, итэ туох хэбтэ бэхэрдэр учталларан баалларэтэ, колору билгэн фаап пэт пака туохтана олэттэр үлэ эй хаяба пэртэн, билгэн этэн тураллар, мин здравэттэнэн, фаап пэт олата мин фельсэрдах пэн, бир медсестра, онда 0,5 акушер дақпын. Оларым қалалылар. Оскола бұт өтті көреме, пака тыппа пөттетлер, но бейгі мейте 92-ға осколам директорын күтті көреме бітеме. Перечін нәді, де? Перечін деген онда бидден школа саттен тытылды батаған көреме бітеме бейгі бұл күтті. Школа сатқа көсті бет. Табу 1 январьтан уйбалтан уже школа сатте молоттак. Улар ярден. Юридическая тоже уже улар яр болла, де. Он болдак бутны беге. Ин көмүскөлле болок бутчем. Тебеге о бутаксан агая үлүхүнүндик. Кай. Те мин оскола бар 31 болокпун. Аха, те орто школа болла, де. Орто школа 11 класста. Улус кинте тарагы. Это 15 километр дак бут, канам барам бут беге хылга түөт игинерей. Боллак бут. Ике улахан үрәк мәһәдди китер. Якыдык таханаң көрүңәр, тиде үрәк котулуска колобор 15 километр ди, аны ике үрәк мәһәдди дидем. Сол ис сок болла, дидем колобор ди бандык хорох чене техтере, итче 31 оглах оскулаттан оглар хорохтар орион кинер көрүйө. Атан үрәк тиякка дин. Ол ханаң дибе так кылды ба болла дидем. Оннун бопур. Итче котулустар эгер бу батал ба олусаттым. Нәйле гонду болла ди. Аны истебит оло. Здорово.
Изменение ветра ден на часто болар. Олох нырк түргенник. Олор күне егер кастаганы маны өтүттен. Кайска толар ятыр. Ичи проблеманы кайба которалар. Ота дигнетиндик тух уотын. Ота бу тух уотын кый я цыддатар уоты ди. Ота текатин дырын энергияна качырга кый еды ок. Ок булы дианны бінін. Ата ичи хамулет өттінен эми ичи же проблема. У өлбөк тилдер түкөлге. Ану біле чаще тыл үрер болан, естественно, көлін долгыннарак болады. Олен индик ситуациялар эми балар өлбөктер. Но самолет, эти малые авиации, какие-то хайден надо. То есть такая, блин, тургетир была, барарки, бараракелеры. Блин, сол хиддеригер, особенно эти малые авиации надо. И стебит, алло. Алло. Да, стебит. Здраво, Ларо. Здраво. Алло, горная, там Христофорова. Уры советская, она, бохотого, улыстар. Советская система, как диктант, не был он тур, ларет, индиктор, галантор, Завоз барди, завоз барди. Около сына ираканате улакан ноксар багдат юксин. А ты че барда кисим тен ноксар бла? А та государство тютен химбир завоз тютер основной продуктлар бади яко таптор химбир агалатурар. Ана бу икки тен чавахет тахлта неме сахаритки газ бит линия тен неме карабу хула хух не электрга тарирован не нефтепродукты теддлереме. Биолог барагалла алып дехпетен бар бакпыт. Хим бир государство өттөттөн хим бир өйбөт бар. Кидигичи якут аптор кидиг алар. Основной продукцияны тога ичинде күскетебин ийе тогде дахна. Сое время мен биле пекарня орга дептим. Карабегөлөк бар. Онна именно бу бурдук датационный бу именно бу якут аптор өттөнөн келер бурдук. Сыната улуг үчүн эди. Олехим булар ки кидиг бу бекарнын ордогуна тун үлөлөтөн хөптөнө деп. Кидиг бу лебичлаж бу ийне кадла Буттер бутантай уоттара редакси коллективы дачу дук улули хеддер каскиллах эдер бахалык дебиттер өрткемга күйтүлдү бит сүнкө султалаты туну хитис битне тагарда дилдер деп деген диктаны тиндик үлө барар болду ади окол бар самый тутак ба прости мен кола үртен те бюджетнер организациялары кем оннуна калырды була едонду булу ди калдыра табыттыры бул кадан баран жон жарык так болу дин тери ди эн кола бур те инди буданы предприниматель генди же итинде тохтен хана лакы тугудан жарык тынак бунина истанбек кеса бийтини истебет оло алло да Мені вопрос. Бу жаргалаға кетік бастық сақатергері оңылы өт көтеліне бұрдыға оңырдығы намыран менің ақпар білі Ленаны бәе бары күйпіп, дені мұсыны күйпіп көттік. Бу қоту артикул өстіргәрінің көтеліндер олық надалар. Оның бұны бұ көтелінің хитерен кіне
Опыт курдук де. Итене де я Вячеславда итте тутлук табурда. Опыт нахаятуктерине бетин көпөт курулмурана кимне оңдунун бие коңуроо болот му электрге. Да. Опытлан деген де астаганда. Диктан да шуй болду. Көрдүрө болот. Бас сага болот. Ичи бу ичи котелны самый интересный ден тохтен. Бары тохтен вопроска коллектора. Маган хаттан алары коту ден. Коту постоянно этелер массохтен этелер. Кедик да деловой массох. Коту, но именно оттуларга ден бу ичи котелнига барар мастен бар. Тетерик мастер. Ишилер булар каждый год обрушается от берега ден. Ичи били сасаю у били халан навытын кедина берег. Были арктические территории, беректеры были, мустах были, да? Олегин был, он тургенник смывает. Сурулла. Ол юрдюгар үнен турар мас был, автоматически он гутта чуэн. Юрахтерге олог ныргут бэху, маны тух мас юэс кюрисе. Ону хаму ёхкана. Да, ону тапалактен атылы. Вот, ичи кирдик бесхозный ану турат. Ким дагыны, инне, то есть, отам баскот. Практически. Эн ул атлаган алар буллакан колур. Ол маха эн бесплатно хумуй концеп. Ану ул каннары маха керттер бекинду хаябаканды буллайде. Бетмен касты көлөнө ичи маха оттон алар. Оттугу бул окка хап курдуга битти. Дилеттин эми хыл багаттын эми өрөттөр яп битти дәвөт. Би эми басты булаамы телеми хыл багаттын эми ол жеке хаяган көрө хаджып. Канан баран тохчен хаябыттыра. Итем үрөк таас үрөктөр хылбактарын комидда катында үрөк урусулатылар ялар ден. Ден хеп оно пока хем бир ол просто үрөтүлдү деп тактыгына болот. Экологический түнөлөр жок. Оно бир отту неме үрөт жок бит. Ата киндик мастен таас үрөккө ынырган да болор дийт да болду ол терек да мас болду. Бу ичине булар бу хебилген СФУга мен ичи тапалактар алып бутем. Мен арктический мастер кеннерин хеп именно таас кени болбадак. Ичине СФУ оңорулар билген. Беребекленерлер. Ичи анализин оңтуруугум где-то бу үй бүтүтө хеп тон белем болор бул. Аны булар экисинен булар. Именно бу институт мерловедения дем бар бути бияка. Илер болар бу заключениялорун оңор буттара бу. Действительно да бу янага, индигирка, халымага бу обрушение того боларын заключениетин действительно хуруен бербит институт. Ол того хуруен наданы дия. Того дия тахана кедик бу берег, кедик хамнар бу махагатта билге хуюлар ден. Ондык заключение бар хулуура. Онтон бу именно ол аны хамин. Чайба. Врастыгын билдирилерге барабыз. О кетте салги кафсети акпет, воно те барыны ипы тохпар хоридон боллайди. Алексей Сабиш жарыктак болду тоондан. Жекүндүз тәсилер билим бе билдирилерге токтуп тонта салги төрдүс түйүн акылтан якпет. Я күндү көрөчүлөр тәсилер билим ди бе битек түйүн акпет өрүктөн бе төрдүс түйүн акка Левичислав Тибарин итиге сита кори даватын айта колу бурти благоустройство чагар итен спиттереди. Эти благоустройство вопрос репетер буллахана эти губжыха эти проеген амбастыгы хагылыргар сразу ити итимни улахана трёхтрубный улата. Кана онду оңоттор бута үлүн трасса бутын бартын утеплителя пенополиэтан дейді. Утеплителя трехтрубный, олады ғыластымны уже қолбалуын хөп дейініп. Ені қолуыр мен нәйлені үйіс бұрғанда дылында даны бейгі уже благоустройство программы түрлілі әммет. Губ жықады түтті көміл өстіні, орайонды түттен, оны бәбіт түтті бүттен, ең бір ете благоустройство өттін мен үлілейем ден. Олық келдерем ден. Келдерем дейбе. Осы кейдер кақтақ дейді. Құқтақ. Ужо барта бар, басты қолы бар бұл әді. Қаламда қолы бұр, благоустройство ұғдарға тоқынады, ан бастығы ұғынады. Бейін ұжо ұғыта бар. Аны билеген ол... Оны тағынан тоқ үлеместі де тақсар болды. Үлеместі де тақсар қолы бұр. Иде бары мен жарыктак болутугунан айтанып кетем. Анда же ханаатын тиякты жарыктак болуп. Колон бюджет өлөттөрү ди. Онда он так. Ата кичик эчи жарыктак булагын өттүгөр болор. Именно артика өттүгөр условие дигене бета айылга өмүр буттуга бар. Куга да бар, балга да бар, табата да бар. Именно жон эчи тас бу жонлору тоохтор көрдөк кана хиддер көрдөк кана биле
хиддергер иден балык саталар там туризм өтөт. Ичи бүтүн үшөйдик хайнары ханада. Тогоч такана бияка тогоч ичи торможение оңурур, да, туризм. Ичи внутренний авиа линия экени болор, авиалиния экени болор. Сената улахан ден. Токтотор. Ичини болор бияки манды кынарган. Пенсионный возраст тогоч пенсионный возраст жөнүрде. Илерге болор раз в два года оплачивает проездные. А, сейчас. А, он был на Альбах Киге, бу мора, бу согру тютюр, хунтарга, нюрбага, олор, джоннор был. Мора нюкор бетах джоннор балар. Хунтугу мора тен, он у календар курюхтарин баралар. Оларга был через пенсионный фонд, били тюлетен, иден көлдөрү коюп болады ул доктор кылды да аны статистика бүгүн көрүп бүтө хеттон бирген кеге хака эригер бу пенсионный проект тухама деп аны именно пункт бар ул проект тухка туханарга деген кол бира по линия отдыха эмне туханар болады ул болор эми туризмге онун же кирет ул эми болор кине ул вызов оңолунда гана кине онуна баран көрөн келин бултан келин бат ичинник оңорулуп атат но при этом болор мандык ситуация бар ичин терени бар мен билүүгө чейин мен билүүгө чейин мен туук оңорга жүрүппүт атаманда первый замга чейин мен муне оңорга жүрүппүт тогон жөндөр барыстырын баралар ону болор именно как раз же бул сагалан агангар баары отторомастара туустара ичи бирем экелер эбит аны болор сезон аны болор бир тугунан болор жөндөр биле туктуулар Бля, внутренний только было туризм но было, банк. Кем бегит никто все, хайе день, джон, банк. Информация не усвидик бить бедит. Олег было, бей, сильно ошибка вот, конечно, тури внутренний конкретный киеха бу. Эн саганы рату пут на чиян, он один там гид бар келер там кёсёр идёр агалар ген. Эник доктор кидик өйдөтөр үлөлөрү күшкү үлөлөр тиякан ада биткен эти. Тоже так бейге балыктаганга уже идлех жүгүп пут, кустаганга жах жүгүп пут жоно. Холор уже ходу хирге барагар мен хүйт бетенче холор мен эбен бутан теге барага де бир кенге мен холор хүйт бетенче хан бу Россияда бол батар тастыда да хан керек мына оны булады оны булады кредитин ула хан болгом туурулу себеп оны дилде хеп кеттин те пенсионны өттүнөн те возраста жана бирге туханыга туханыга ичин кайык отеги мести тигер тарих кетин нады болду жон бар болганы тиер болду. Азыр тиерлеп жана аны жандар бир беттер бир катып барып түтүгүнө бытый. Да. Аны тук түтүгөр эме конкретно үлө барынна дейин. Туризм үчүн иши бир кайыска биче туризм. Аны болор кото түтүгөр болор балык дал бак деген хап. Аны болор беги пока өстө жондор переработкалы үйрөнөлүк бит. Жондор хотя бы первичный переработкага кийден үлө. Дал бак кеха болот. Кола бир уси уси ана тип балыкка. Туокка алтонча община практически бар. Жарыгара. Алтонча община примерно жарыгара, но олор болор именно маны билеги тутагынан эле жарыктаналар. То есть тутагынан производствога кирелектер деген этеген кол. Нормальный маны. Астагын кирелек. Кол бура. Жондор билгин белем манык пакетта аяктар багарала була же или бүш бүттү или кай ну то есть ичинде эме манык ток эме процесс барын надо дейин эти кол бура эмне производственный үйлөлөр эме барыктарын надо тоого түтүгөр дегенден де да ол балык эрекени бул бата куста куст кенигер ду ток кенигер кол бура эне үлгемит тугу того тун удобный болот булай конечно мен үлгемит үлгемит кол бура кото онун оңордулар там токтатылар эн маны рынокко келген спокойный улан хийгинер була кол бура курсалар балар бот копченый там вяленый там онун маны бартын оорулу бот курса атаган кол ку эми онук же оңоруп коет то есть ичинде эме үлө барын надо дейин эти кадиктете алексей сависепке баана нажебидиге туризм деттүнө те переработка деттүнө өссө тук жарык бар бул себетинде александр васильевичтинде ханааны теңитеди Так, бейди где? Бейди где то? Офсайнали, да, бейди. Офсайнали, у себя на районе,
сөйіні етір бөлі кеті сайылы кәрі. Ага. Үнақ сөйі бар. Үнақ сөйі бар. Антурын бұйыл де. Бұйыл науылығын оттырын қодуғылары бардын сеті. Ола үйіндер бітіні сеті. Кәйілі оттыры сеті. Ұлығанна тақтады бұйыл. Ол ұнақыры бұл бұтақ анатуран де. А, аны олыры деген бар тұмайды, тұға бар. Таба ағылыға күтті хенна. Таба ағылыға ұлыған ару майды, мәттерем. Бұйыл де қадда қыстыр бұтын олық. Үйін қаппайды. А, сылғылар бұл жүрі көйілдері кәрі әделдер. Оғы төйілдері болды олы. Деген аттан тұққа... Сөйі Олық кетті ата, ағаяты дейсін, ағаяны олық. Ата кетіп, Усяна ұрайынығар кетіп, бұ, әлінің үйтінен тұғына ғылғытнан хама өлбәк ақсанына тұға табылай, де. Оны құлыбыра үйгірге тек қойып, тұғы әдінек үйгірге тек қойып еден. Тұғы жеті қана, бұ, әлінің өтті болар, еміне үйәе тұрар болан, кені оттырығар Құрана қоқыс еді, де. Онтан тұндыра түтігер болар, бәғат біләді, барады оны кей нәйілі қамын әрір оттыр желікті ғырқан болар. Оны кәйден оттыр. Ота сүйесіл күйес көзсеп болар. Еміне қасы түтігер. Әйені сақанаға тұрар. Бұл қандықтақ бұл. Бұл еңі қан оның болар. Қолғыры бұл. Қолғыры бұл. Табы үс көріңінен бартынан жарықтанар олыс. Онда қыр ақсамы да барды стабилін олғандық тұрар. Ош сенаттан мандык экепсе дигитте иттакаттым. Бакамды бара сакайырган бар нелектер курдук сен бир онну кебитти. Жарык так болду тери тикалкалар туралар. Биде колобор туризм өттүнүн курдукка диктет кылдар бапур деген. Месте тектер якканада ондан сырыта этинде колобор кедик чеп четине ону орок канада бит. Олан атта пенсиондер бар бапул. Ордугедер жон барыктан наа багаралды. Бул токторун багаралды. Олор тейлдергенин кыйой Малай авиация просто не влюлен надо, он бетер. Малай авиация на айдын рық қанады дейді. Оны се білген губ жыққа линиятын әлеме тіколар, тәрілен әрелерді. Это білік, твердый бытовый отход тілі болмайды. Да. Инна қолу бұрымен, нәхілек айы кеддағына әмее, бір икі де болды, үст де болды, қолу бұр. Қырады да әхілек болды, хен бір бек қомбылды орнады олады. Оннық. Инна қаяқтан әмее, үлеме істет атақсар, әмее қолу бұр, ол үст дөт үлі де оқ кеге үлілерінер. Атайын бұл ақынды бағылық бұйынды. Атай, бей емей ондық көлелі әді деп. Әйбілі дейді. Бейді үліға кейдері болдар емей. Көрбілер бағылдар. Көрбілер бағылдар. Бұндамдан Руслан Зықарап етеді, саңа бұдар одына генератордыр кәтелінейдері қоббалын ұтын тұрор соққан ада ден. Ұттан бұдар ұтын туан айты. Кібіді бұдан ордық деп етеді. Ете үші өйттен күдік тема әті. Ете деген әні бұлыр-бұлығыттан тұтылла сүндігі дәуідері қоға әді. Ете деген әмін институттары үйі өтелдері әді. Мен бәйім бір ола бұдым. Оның сұлғыттан оны ұматаған. Дөмай әрі. Тоқты қарсы оғамай әрі. Дәрі біз контролына барар. Оны еті тоқтан ара әсіттері болу дейін. Ол ең тұтты баттар болады. Аңазыз тистай оны. Қару ұты болын, әрдағы ұты болын. Мен де бір оның маңында бартын ғорым. Бәйбәдің үлдерін. Бастан маңында мысырын ады. Партағы сұты оңтың бай әрді. Оңтың біз контролына барар. Еті бар деген әді. Енді тұн үшіңді өтелдерін де. Дұрабаларым тоғы қатылы длительного горения предлагайдылары дебіттерді. Оғы сен бір кехі кәттейір, тоғы тесерін олағын сайындар баттарай. Үп қартшы суадилы бірағыны кетші тақтырына тесерін сайды тәтеті, сетебегер қолбану тұттан тұтылық тақ дебіттердіні. Оннық ба? Оны бірі етекін барауын. Тұндыра түтігер болылар, бұл интерегіне ба, Куропаска деп бар, көтер болылар, төрі атақына, ғымытта атақына 12-лі ғымыты бейді түрір. Аны, оказывается, ішіне болылар, жарықта атақына, ічі ұсловияға тұрырдақына, кенене, желән, оттан тұрырдақына болылар. Практически курсы күді түрір. Ече, ме, жон туғығар кейлер болады. Жарықтар кейлер болады. Бұл именді, қантан арағал баққа, бұл тұндыра бәдің байын ұлан, кейі тұтан, ұсловия оңырдоғына, кене, ічі жы курсаттан, Куропаскаттан ғымытын ұлын әп. Ишенник иген тоқтары осайынан балығын олар көріп. Осайынан бәдіттен тұлықтағы. Кей бәдіттен тұлықтағы. Ақтығын асқытыттан ең тұлықтағы. Ичи инник тоқтары оңыру қанады беттені. Усияна инник жандыр бағдар дейдік. Бұл рыңғыттан осколы оғылырға, шақ будущее деген программа келдер ата апыт, оғылырға, әдер үшетірге ориентационы үлі күрдік, жонлару оғылыры әдеттен маңық, бұл айылғаларын туғана өрінелдерігер дейін маңық, тоқ оңыру құтын бағарауыт маңық. Осайынан
кие эдеттен менек билектах направлениялар бар. Даже билеген болар осколог болар гар тохтен. Ичи дождевой терп дене оңоттаран эрен шаг будущего. Бу дождевой терп болар эме тундра налбак. Ичи болар бете эт болади билок. Ичи же курусан уже тугун агалык болот, то есть уже куропаскага, уже там даже тохка атын тохтарга мен туаны коюп тенет. Көтөрдүргө. Ахлык бейт нам бади. Дурабай тин намылу хөт бар самолеттер көтөрлөрө көңүл. Канны көтөр самолеттер жибиттер ити. Колобору ол самолеттер туганы кана да жибик күрдөтөр. Итиндик компаниялар наадылар денетендер. Малавиация же. Малавиация. Малавиация сайдара болдур аттан. Ким? Ата мен хана тох болла транспорт. Транспорт. Транспортны гол гайдынагана олата хайды болла уже. Күндіз тәшілер біт, онында көрәкшілер біт, бейі кәпседейін бадан бітер, онтыманда кәпседей күтті кәлбіттің мақтанабыд, батчыр аққыты күттен кәлбіттіргер, әйе қабары түйіні сетейіні бағарабыд.